Projetu Dekretu-Lei kona-ba estrutura orgánika Autoridade Marítima Nasionál aprovadu iha reuniaun Konsellu Ministru. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, Sistema Autoridade Marítima, SAM ne'e, estrutura foun organizasaun, funsionamentu no kompeténsia Autoridade Marítima Nasionál nian. Aprova proposta dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministru da Defeza, kona-ba estrutura orgánika Autoridade Marítima Nasionál. Ho ida-ne'e loke dalan para Autoridade Marítima Nasionál ne'e bele hahú funsiona ona. No pasu tuirmai, Konsellu Ministru mós sei aprova inisiativas regulamentares sira para ke autoridade bele servisu ho di'ak, para bele proteje ita-ninia espasu marítimu ne'ebé maka hanesan parte integrante ida husi ita-ninia soberania nasionál. No Autoridade Marítima Nasionál sei kontinua sai órgaun diresiona no koordena operasaun sira iha tasi iha ámbitu nasionál, atu ezekuta iha kuadru SAM nian. Enkuantu tuir instrusaun sira husi Ministru Defeza no Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste mak Autoridade Marítima Nasionál. Entretantu, projetu dekretu-lei ne'e rasik aprezenta husi Ministru Defeza Filomeno Paixão de Jesus kona-ba estrutura orgánika Autoridade Marítima Nasionál. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.